Lupa. Sekolah, sekolah kan. Eh, ngomong-ngomong lu kelas berapa, Mat? Kelas 3. Gue ranking 1. Oh, pinter banget lu, Mat. Iya dong, siapa dulu bapaknya? Nggak, terus bapak lu namanya siapa? Paket. Oh, berarti lu anak paket? Bukan, paket. Oh, kirain gua anak paket. Mat, ngomong-ngomong, lu mau jadi apa, Mat? Cita-citanya? Gue pengen bangun gedung kesenian budaya Betawi. Wih. Cita-citanya apa? Gue belum tahu. Gue.